Welcome back to Shankara Colony's Bharat Bhumi Township presents Sloka chanting. There is a popular belief that Lord Hanuman is an incarnation of Lord Shiva. The various attributes of Lord Hanuman, like his strength, his courage, his celibacy, his wisdom and his devotion to Lord Rama, along with the various names by which he is called, are detailed in the Hanuman Chalisa. With this piece of information, we move on to the next set of videos of today's episode. Vakratunda Mahakarya Suryakotis Samaprabha Nirrajnam Guru Medevo Salvakaryeshu Salvada Purvam Rama Tapovana Gamanam Hatva Megam Kanchanam Vaidehi Haranam Jatayu Maranam Sugriva Sambhashanam Vali Nagrahanam Samudrataranam Lankapuri Dahanam Paschatravana Kumbhakarna Hananam Etadi Ramayanam Guru Brahma Guru Vishnu Guru Devo Maheshwaraha Guru Sakshat Parabrahma Tasmai Shri Guruve Namaha Shri Rama Rama Rameti Rame Rame Manorame Sahasranama Tattuliyam Rama Nama Varanane Apadama Pahartaram Datharam Sarva Sampadam Lokabhiramam Shri Ramam Bhuyod Bhuyod Namanyaham Arifulachita Lingam Nirmalavashita Shobhita Lingam Janmaja Dukkha Vinashaka Lingam Tatpranamami Sada Shivalingam Devamuni Bhavavajita Lingam Kamadahana Karuna Kavalingam Ravana Dalpa Vinashaka Lingam Tatpranamami Sada Shivalingam Sarva Sugandha Sulepita Lingam Buddhi Vivardhana Karana Lingam Siddha Surasula Vandita Lingam Tatpranamami Sada Shivalingam Kanaka Mahamani Bhushita Lingam Fanipati Vestita Shobhita Lingam Daksa Suyagya Vinashaka Lingam Srimate Nigamanta Mahadeshikanarulit Cheida Sri Hayagriva Stotram Sriman Venkatanataryaha Kavitarkika Kesari Vedantacharya Varyo Me Sannidattam Sada Hridi Jnananandamayam Devam Nirmala Spatika Krutim Adaram Sarva Vidyanam Hayagrivam Upasmahe Jnananandamayam Devam Nirmala Spatika Krutim Adaram Sarva Vidyanam Hayagrivam Upasmahe Shwata Siddham Shutta Spatikamani Bhubrit Pratibhatam Ugram Veeram Mahavishnu Jalantar Sarvatomukha Narasimha Vishnu Padma Vishnu Vishya Maharyam Sri Rama Rama Rameti Manorame Rame Rame Manorame Sahasranama Tattuliyam Rama Rama Varanane Anamali Dadisangi Chakri Chanandiki Sriman Narayano Vishnu Vasudeva Abhirakshito Sudeva Satam Deva Kamsananda Marinda Devaki Paramananda Krishna Mande Jagat Guram Adasi Pushpa Sangasa Hara Nupura Shobhita Ratna Kangana Keyura Krishna Mande Jagat Guram Milsam Sasivedam Sada Pujam Prasadavanam Yayate Savabhat Usandeye
மாமி இங்கி செய்வன் ஆர பங்கஜம் பங்கஜுன்னு பங்காய சுழி கூட்டி sama baba பியசு கஜமுகா தேவா கருணை செய்துவாய் கைலை வாசம் மகிழுமை கடகன் பாறையா ചിരപ്പദാ കുവാളയം തുതി കന്ദനത്ത് മുൻപിരൻ വന്ദനം കൃഷ്ണാശ്രീ വസുദേവസുതം ദേവം കംസചാണൂരമർദ്ദനം ദേവകീ പരമാനന്ദം വിഷ്ണും വന്ദേ ജഗദ്ഗുരും അദസി പുഷ്പസംഗാസം हारनूपुरशोभितं रत्नकङ्गणकेयूरं विष्णुं वन्दे जगद्गुरुं नमः पार्वतीपतये हर हर नमः पार्वतीपतये हर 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 शङ्कर महादेवा हर हर शङ्कर महादेवा हर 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 महादेवा शिव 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 सदा शिवा हर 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 महादेवा शिव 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 सदा शिवा महादेवा सदा शिवा महादेवा महादेवा सदा शिवा महादेवा नमः पार्वती पते हर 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 शंकर महादेवा हर हर शंकर महादेवा हर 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 महादेवा शिव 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 सदा शिवा चिल्ले चिल्ले मुर्गा मुर्गा शंकर मुर्गा शंकर मुर्गा चिल्ले चिल्ले मुर्गा मुर्गा शंकर मुर्गा शंकर मुर्गा കുട്ടുകതോരോ കുടി കിടക്കും കുമര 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 മുരുക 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 കുട്ടുകതോരോ കുടി കിടക്കും കുമര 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 മുരുക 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 പുഴകളെ കുടിത് അനുപുരവായേ കുമര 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 മുരുക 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 കുരകളെ കുറിച്ച് അനുപുരവായേ കുമര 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 മുരുക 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 അനുപുരി വീട്ടിൽ അമർത്തിരിക്കും അഴക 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 ദേവരാജ സേവ്യമാണ പാവനാംഗ്രി പങ്കജം വ്യാലയജ്ഞസൂത്രമിന്ദുശേഖരം കൃപാകരം നാരദാദിയോഗിവൃന്ദവന്ദിതം ദിഗംബരം കാശികാപുരാധിനാഥകാലഭൈരവം ഭജേ ഭാനുകോട്ടിഭാസ്വരം ഭവാപ്തിതാരകം പരം നീലകണ്ഠമീപ്സിതാർത്ഥതായകം ത്രിലോചനം കാലകാലമംബുജാക്ഷമക്ഷശൂലമക്ഷരം കാശികാപുരാധിനാഥകാലഭൈരവം ഭജേ ശൂലതണ്ഡപാശതണ്ഡപാണിമാദികാരണം ശ്യാമകായമാദിദേവമക്ഷരം നിരാമയം ഭീമവിക്രമം പ്രഭും വിചിത്രതാണ്ഡവപ്രിയം കാശികാപുരാധിനാഥകാലഭൈരവം ഭജേ వక్రతుండ మహాకాయ సూర్యకోటి సమప్రభ నిర్విఘ్నం కురు మే దేవ సర్వకార్యేషు సర్వదా గురుభ్యో నమః. I'm going to tell Guru Astakam. శరీరం స్వరూపం తథా వాకలత్రం యశశ్చారుచిత్రం ధనం మేరుతుల్యం మనశ్చేన లగ్నం గురోరంగ్రి పద్మే తతక్కిం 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 తతక్కిం
कलत्रं धनं पुत्रपौत्रादि सर्वं गृहं बान्धवा सर्वमेतद्विजातं मनश्चेन लग्नं गुरोरङ्घ्रिपद्मे ततः किं षडङ्गादिवेदो मुखे शास्त्रविद्या कवित्वादिगद्यं सुपद्यं करोति मनश्चेन लग्नं गुरोरङ्घ्रिपद्मे ततः किं विदेशेषु मान्यः स्वदेशेषु धन्यः सदाचारं वृत्तेषु मत्तो न चान्यः मनश्चेन लग्नं गुरोरङ्घ्रिपद्मे ततः किं क्षमामण्डले भूपालवृन्दे सदा सेवितं यस्य पादारविन्दं मनश्चेन लग्नं गुरोरङ्घ्रिपद्मे ततः किं Now we'll head to a short break on Shankara Colony's Bharat Bhumi Township presents Sloka chanting. I'll meet you on the other side of the break.